E hoa here mā, nā roto i te iʻoa moʻa o Ietu Metia, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha nō mātou tātaʻitahi e faʻatae atu nei ʻoutou i teie nei taime. ʻOutou tē ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi i te ʻāpeʻeraʻa mai i teie nei faʻanahoraʻa, e nā te Vārua o te Atua e tauturu mai ʻoutou, e mātou pāʻatoʻa i roto i teie nei mahana, tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Nō reira, te vāhi, tei reira ʻoutou, e te mauhaʻa tā ʻoutou e māʻiti mai nō te ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa. ʻIa haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua, e ʻia tauturu mai te Vārua Maitaʻi ia mātou e ʻoutou atoʻa i te māramaramaraʻa i te mau manaʻo e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā te mau tāvini o te Atua. Hou tātou haere atu ai i mua, te mau rauti, mai roto i te roaraʻa o teie nei hepetoma, ʻoia ia tō tātou nei ʻorometua Manate, e tō tātou taeaʻe Anselme, e tō tātou nei haʻapaʻo pitopito Mauna ia, e ʻo vau iho nei, mātou ia te rauti faʻahou atu i teie nei mahana i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Hou rā tātou e haʻamata atu ai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana. Nā tō tātou taeaʻe Anselme ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ia mātou iā ʻoe i roto i teie mahana ʻāpī, te ora ia tā ʻoe e hōroʻa i roto ia mātou, e nehenehe mātou ʻia heheu tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. E nō te reira tumu i roto i te tereraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, ani tāparu mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia arataʻi, ʻia haʻapiʻi mai, ʻia aʻo mai ia mātou i te parau mau nā ʻoe ra. Haʻamaitaʻi atoʻa mai rā tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, mau taʻata tupu atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei te mau tuatāpaparaʻa. Tauturu ia mātou i te ʻiteraʻa i tō ʻoe hinaʻaro, tā ʻoe mau faʻaararaʻa, tā ʻoe mau aʻoraʻa, e te fā tā ʻoe hinaʻaro ra e arataʻi ia mātou nā roto i te faʻaroʻo. E te fā, te faʻaroʻo rahi roa, maori rā ʻo Ietu Metia tō mātou Faʻaora, tei pou mai mai te raʻi mai, tei pohe nei te tātauro ei tāraʻehara nō mātou taʻata nei, e ʻati tiʻa aʻe i teie nei paraneta. Nō reira, haʻamaitaʻi mai ia mātou tātaʻitahi, tae noa atu i tō mātou mau hoa e faʻaroʻo mai nei, terā vāhi, terā vāhi. I te aroha mai tā mātou pure, tāmā tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru te taeaʻe Anselme tō tātou nei pure. Hoa here mā, e Atua haʻapaʻo maitaʻi tā tātou ia tumu parau nō teie nei hepetoma, e tā tātou ʻīrava tumu, Iosua pene 21, i te ʻīrava 45, ʻaore roa te hōʻē mea maitaʻi a Iehova i parau mai te ʻutuāfare o ʻĪteraʻera, i ʻore i te tiʻa hope roa aʻera i te tupu. Hou tātou tuatāpapa atu ai i tā tātou nei upoʻo parau nō teie nei mahana, fāriu nei i tō tātou nei ʻorometua ʻia nehenehe ʻoia ʻia review mai te upoʻo parau i tuatāpapahia mai inanahi ra, ʻoia hoʻi te hōʻē tāpaʻo manaʻonaʻo. Māuruuru ʻorometua. E, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline. ʻOia nei, ʻua tuatāpapa tātou i te tahi tumu parau faʻahiahia inanahi nei, ā? Maoti rā teie ia mau tāpaʻo manaʻonaʻo ra. Nō te aha nā reira, nō te aha paʻi teie tumu parau i hōroʻahia e tātou? Nō te mea i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, ʻaita te taʻata e tāʻua rahi faʻahou nei i te Atua. Ā? Tē parau ra tātou ē, e nūnaʻa faʻaroʻo tātou. ʻUa ʻite rā tātou ē, te faʻaroʻo pāpū o tā te Atua e tītau ra, nō te taʻata tātaʻitahi i teie mahana, nō ʻoe iho ā rā te mau hui faʻaroʻo atoʻa e vai nei i niʻa iho i te tino o tō tāua fenua, tae noa atu i roto i teie nei ao taʻatoʻa. ʻIa faʻahoʻi mai tātou i te tiʻaraʻa mau o te Atua, i roto i tōna tiʻaraʻa mau. Nō reira, tē piʻi nei te Atua ia tātou e aha? E ʻere te tahi mau faʻanahoraʻa, nā hea parau na, e ʻere te tahi mau faʻanahoraʻa paʻari mau ʻia rave i teie mahana. ʻUa faʻaʻōhie te Atua i te mau mea atoʻa, e nō te mea e Atua ʻōhie tō tātou, e Atua parau mau tō tātou. Hinaʻaro te Atua ʻia faʻahoʻi mai tātou i te aha? I te parau tiʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻIa nehenehe tātou tātaʻitahi i teie mahana, ʻia faʻahoʻi mai te auraroraʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Auraro i te aha? Auraro i te Atua. Auraro i tāna parau. E mā te faʻaʻohipa atoʻa ra tātou ē, i te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻaore rā, mau hana tamaʻi, e parau tātou i te reira, ā? I te tahi mau mauihaʻa o tā te Atua i pūpū atu i roto i tō tātou nei oraraʻa. ʻA tahi roa, ʻa tahi roa, te parau a te Atua. Pauroa te taʻata i roto i teie nei ao, tē vai ra te parau a te Atua, ʻo tei pāpaʻi nā roto i te reo tumu i terā ra tau, E i teie mahana, ʻua nanaʻihia nā roto i te mau reo huru rau atoʻa. E nō reira, tē ʻite ra tātou ē, ʻo te Atua, eʻita te Atua e vaiiho i te reira, ʻia mōrohi i te reira. E faʻatiʻa mai ra te Atua i te reira, ʻia nehenehe te taʻatoʻaraʻa o te taʻata ʻia aha? ʻIa ʻite rātou i te ʻevaneria mure ʻore. ʻIa ʻite rātou, noaʻa ia rātou, ʻia noaʻa rā ia rātou te maitaʻi o taua ʻevaneria ra. Nō reira, e mana, te mahana, faʻahoʻi i tā, e nō tātou tātaʻitahi, faʻahoʻi mai tātou te tiʻaraʻa o te Atua i roto i tō tātou nei oraraʻa. E reira tātou e ʻite ai ē, te mau haʻamaitaʻiraʻa. E reira tātou e ʻite ai te mau manuiaraʻa e vai nei. E ʻere nā roto i tō tātou pūai, e ʻere atoʻa nā tā tātou mau faufaʻa e maitaʻi ai tā tātou ʻĒtārētia. E ʻere, e ʻere roa atu. Nō te mea, nā te Atua ʻoia e arataʻi ia tātou, mā te piʻi ia tātou ʻia aha, ʻia haʻapaʻo i tāna parau. ʻUa hinaʻaro ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo ia tāʻu parau. Hinaʻaro ʻoutou e ʻite i tāʻu maitaʻi, e auraro ia tātou i tāna parau. Tē ʻite ra tātou ē, rave rahi mau faʻanahoraʻa e ʻua piʻi te Atua i te ʻĒtārētia, i teie anotau, ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, mai tā te taeaʻe Anselme faʻahiti iho nei inanahi ra, mā te heheu tāna parau, e mā te tuʻu atoʻa atu i tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i tāna parau. ʻEiaha tātou e ʻāfaʻi mai tō tātou manaʻo i roto i te parau a te Atua. Nā te parau a te Atua e pāhono i tāna iho i pāpaʻi. Nō reira, faʻaitoito ia tātou i teie mahana, i teie te mau tāpaʻo o teie mahana, tē haʻapāpū nei te Atua ia tātou ē, tē fātata mai ra vau i te hoʻi mai. ʻIa ʻite anaʻe ʻoutou i te mau ʻohipa atoʻa e tupu haʻati aʻe ia ʻoutou, ʻa nānā atu ʻoutou mata, tē fātata mai ra tō ʻoutou Faʻaora. Nō te aha? Nō te aha? Nō te mea tē ʻite pāpū ra tātou ē, tē morohi atu ra te itoito o te ʻĒtārētia i roto i te haʻamoriraʻa i te Atua. Tē ʻore atu nei te puta Pīpīria i roto i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi. Nō reira, te piʻiraʻa ia teie ia ʻoe te ʻĒtārētia i teie mahana, te ʻĒtārētia parau mau. ʻIa faʻahoʻi mai tātou ia Ietu Metia, tō tātou Faʻaora mau, i roto roa i te hohonu mau o tō tātou ʻāʻau. I teie mahana, ʻaita tā tātou e faʻaroʻo. Te faʻaroʻo a te taʻata i teie mahana, te faʻaroʻo ia ʻo tei niuhia i niʻa iho i tōna hinaʻaro. ʻĀreʻa rā tā te Pīpīria, ʻua niuhia i niʻa i te faʻaroʻo a Ietu Metia. Nō reira, tē piʻi ra Ietu Metia ia tātou ʻia aha? ʻIa faʻaroʻo mai ʻoutou. ʻIa faʻaroʻo mai tātou iāna. ʻEiaha rā tātou e faʻaroʻo i te taʻata nei, e faʻaroʻo noa rā tātou ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā, tā tātou upoʻo parau nō teie mahana, te mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi. Te mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi. Hōʻē ā mau taʻo i faʻaʻohipahia i te ʻōmuaraʻa o te puta a Iosua i te pene 1 mai te ʻīrava 7 e tae atu i te ʻīrava 8, tē faʻaʻite ra ʻo Iosua ē, e ʻere te ʻohipa tō ʻĪteraʻera e nā te faʻehau e rave. E ʻohipa faʻaroʻo rā, ʻua tāʻamuhia i te auraroraʻa i te hinaʻaro o te Atua i vauvauhia i roto i te mau puta ture a Mōte. E taiʻo atu i taua nau ʻīrava ra. ʻIa ʻetaʻeta rā ʻoe, e ʻia rahi roa te itoito, ʻia haʻapaʻo hua ʻoe i te ture atoʻa a taʻu tāvini a Mōte i faʻaue iā ʻoe ra. E ʻeiaha ʻoe e fāriu ʻē i te reira i te rima ʻatau e te rima ʻaui. ʻIa manuia hoʻi ʻoe i tō mau haereʻa atoʻa. E ʻeiaha te puta ture na ʻia taʻa ʻē atu, e ʻeiaha te puta ture na ʻia taʻa ʻē atu i roto i tō vaha. ʻIa haʻamanaʻo maitaʻi ʻoe i te reira i te ruʻi e te ao. ʻIa haʻapaʻo hua ʻoe i tei pāpaʻi atoʻahia i roto, e i reira e maitaʻi ai tō ʻoe haereʻa, e i reira ʻoe e manuia roa ai. Iosua pene 23, ʻīrava 8, ʻīrava 6 e te 8. Tā tātou ia tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tē nā ʻō ra ē, tē nā na, e faʻaitoito ʻoutou i te haʻapaʻo e te rave i te mau mea atoʻa i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte ra. E ʻeiaha ʻoutou e ʻohipa ʻē i te pae ʻatau e te pae ʻaui. ʻIa ʻore hoʻi ʻoutou ʻia ʻānoʻi noa i taua mau fenua nei, i te feiā e toe i roto iā ʻoutou nei. E ʻeiaha hoʻi e faʻahiti noa atu, e ʻeiaha hoʻi e tapu i te iʻoa o tō rātou ra mau atua. ʻEiaha hoʻi e haʻamori ia rātou, ʻeiaha hoʻi ʻoutou e piʻo i raro i mua ia rātou. ʻIa ʻati rā ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, mai ia ʻoutou atoʻa hoʻi i ʻati noa na e tae roa aʻenei i teie nei mahana. Taeaʻe Sam, nō te aha ʻo Iotua i rave ai i te faʻanahoraʻa tiʻa, nō te mau ʻatiraʻa i rotopū ia ʻĪteraʻera e te mau nūnaʻa tāpiri mai? E aha te mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi tā Iotua e tuʻu nei, ʻoia hoʻi, terā parau e aha hoʻi, e aha te tumu? E nō tātou i teie tau, i Pōrīnetia nei, e aha te parau? ʻIa, māuruuru roa te tuahine Adeline. I roto i te parau, te faʻahiti paʻi parau nō te ʻōtiʻa. E ʻia hiʻo nei tātou, i roto i te mau pāhonoraʻa, mau ʻīrava tā tātou i taiʻo iho nei, e ʻere terā ʻōtiʻa fenua, terā faʻahitihia ra. Te ʻōtiʻa rā o te oraraʻa o te tamariʻi a ʻĪteraʻera, i faʻaauhia i terā mau nūnaʻa e pārahi atoʻa ra i Tanaana. Tē vai ra te tahi ʻōtiʻa tei faʻanahohia, e ʻōtiʻa rā, e ʻita te mata taʻata e ʻite, e ʻite paʻi tātou, e ʻere paʻi e tanu i terā pou, e hia rā roaraʻa i te pae, te ʻaʻanoraʻa, te roaraʻa. Te ʻōtiʻa e faʻahitihia nei, e mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi, ʻo te parau ia te Atua, ʻo te ture ia te Atua, i hōroʻahia mai i roto ia Mōte, nō ʻō mai te Atua ra, hōroʻahia mai ia Mōte, pāpaʻihia e Mōte, hōroʻahia mai nō te nūnaʻa taʻatoʻa. E, mai tā ʻoe e taiʻo iho ra, i roto i te ʻīrava mātāmua, Iotua i te pene 1, te ʻīrava 7, e te ʻīrava 8. Faʻahaʻamanaʻo faʻahouhia ra, i roto i terā Iotua pene 23, ʻīrava 6 e tae i te 8. Nō reira, e hiʻo riʻi, e tātara atu manaʻo, e iho te mau ʻīrava nei. E haʻapāpū roa, teie ʻōtiʻa e faʻataʻahia mai nei, te parau ia te Atua, te ture ia te Atua, nō te faʻataʻa ʻē ra, te pupu taʻata o te Atua, e terā nūnaʻa e pārahi ra i Tanaana. E ʻīrava mātāmua nā ra, e tēnā na, e faʻaitoito ʻoutou i te haʻapaʻo, e te rave i te mau mea atoʻa, i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte ra. Nō reira, ʻua riro te ture a te Atua, tei hōroʻahia mai roto ia Mōte, e hōroʻahia mai roto i te nūnaʻa, nō tātou tō te mahana nei, te ʻōtiʻa ia e faʻataʻa ʻē ra, te pupu taʻata o te Atua, e te nūnaʻa taʻata i rāpae i roto i teie nei ao, e haʻapaʻo ra i tō rātou hinaʻaro. Terā mea mātāmua, i pāpaʻihia i roto i te ture a Mōte ra. ʻEiaha ʻoutou e ʻohipa ʻē i te pae ʻatau, e i te pae ʻaui. ʻOia hoʻi, ʻeiaha ʻoutou e ʻōpapa i te pae ʻaui, i te pae ʻatau. ʻIa pāpū mai te tō tātou haereʻa i roto i te arataʻiraʻa a te ture a te Atua. E faʻaroʻo tātou terā parau ʻaita mea teiaha roa ture a te Atua, mea fifi, mea taupupū roa i te haʻapaʻoraʻa i te reira. I roto i te Faufaʻa Tahito, te parau ra paʻi te ture, ʻeiaha ʻoe, e rau te pure, ture, ʻeiaha ʻoe e faʻaturi. ʻIa roaʻahia ʻoe i te faʻaturi, pēhihia i te ʻōfaʻi. Teie mahana te haere mai Ietu, mea nāhea tā Ietu faʻanahoraʻa? Tē hiʻo noa atu, tō mata faʻatupu i te hinaʻaro, ʻua hara ia ʻoe. Tei hea ia te mea teiaha aʻe? Terā i rave roa paʻi Faufaʻa Tahito, ʻua rave roa, pēhihia i te ʻōfaʻi, ʻaita mea teiaha, ʻaita hoʻi e maraʻa faʻahou te reira, mea teie rā tā Ietu i hōroʻa mai, tē hiʻo noa ra atu te mata, faʻatupu te hinaʻaro, ʻua hara ʻē nā ʻoe. Hiʻo nei hoʻi mea teiaha, ʻaita tā Ietu i hōroʻa mai, ʻati noa atu. E muri mai tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava 7, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia ʻānoʻi noa i taua mau fenua nei, e te feiā e toe i roto ia ʻoutou nei. ʻEiaha e ʻānoʻi. ʻOia hoʻi, ʻeiaha ʻia ʻānoʻihia te parau nā te Atua, e te mau haʻapiʻiraʻa tō teie nei ao. E tē ʻite nei tātou, te tahi taime faʻaʻohipa tātou te parau nā te Atua, e taiʻo tātou i te tahi mau ʻīrava, ʻia oti, te mea toe e haere mai ra, e fā pura ana ia. E faʻaara atoʻa ra ʻo Pauro i roto i te Faufaʻa ʻĀpī, ʻeiaha ʻoutou e peʻe i te fā pura. ʻOia hoʻi, mea navenave roa, mea nehenehe roa, mea araʻaraʻa maitaʻi e faʻaroʻo ana atu tātou. Mai te peu rā mea ʻānoʻihia i te parau nā te Atua, te parau ra, ʻo te faʻaara ra mea te ʻīrava i ʻō nei, ʻeiaha, ʻia ʻore hoʻi ʻoutou ʻia ʻānoʻi noa i taua mau fenua nei. ʻOia hoʻi, ʻeiaha ʻoutou e ʻānoʻi noa, te parau tā te Atua e hōroʻa mai, te ture tā te Atua e hōroʻa mai, e te faʻanahoraʻa a terā mau taʻata rāpae mai i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tei ʻānoʻi noa iho i tā rātou haʻamoriraʻa i tā rātou mau atua ʻitoro. ʻEiaha e ʻānoʻi. E muri mai, e fenua, i te feiā e toe i roto ia ʻoutou nei. ʻEiaha hoʻi e faʻahiti noa atu. ʻEiaha hoʻi e tapu i te iʻoa o tō rātou ra mau atua. Te parau ra te ture a te Atua, ʻeiaha tō ʻoe ei atua, ei atua iāʻu nei. ʻO te Atua anaʻe ʻo Iehova, te Atua tē hāmani, tē poiete, tē taraʻi te fenua, e te ʻī atoʻa i roto ra, ʻo ʻoia anaʻe te Atua, tē au i te taʻata nei ʻia haʻamori. ʻEiaha rā i te tahi mau atua ʻē atu. Nā te taʻata ïa te reira e rave. E, i niʻa atoʻa terā vāhi tuahine Adeline, ia ʻĪteraʻera paʻi, te nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻua tuatāpapa na tātou i maʻiri aʻe nei, haere rā mai rātou i rāpae i ʻAifiti, ʻua faʻatupu te Atua te mau temeio, te mau pārururaʻa, nā pohe 10, te nā roto i miti e muti ʻuteʻute. Hōʻē noa taime ʻo Mōte i te moʻeraʻa ia rātou, ʻaita i ʻite faʻahou ia Mōte, e aha te ʻohipa tā rātou e rave? ʻIa ani atu ra ia ʻĀrona, e hāmani i te hōʻē atua tāfa ʻauro. Nō hea mai terā manaʻo? Tē hoʻi ra te manaʻo, te feruriraʻa, i ʻAifiti, ia mātou i ora i ʻAifiti, e rave rahi te mau atua. Tē vai ra ʻo Rā, tē vai ra te pape ʻo Nire, e rave rahi te mau ʻōfī, ʻua riro atoʻa ei atua nō rātou. Tē faʻaara faʻahou mai ra i ʻō nei, ʻeiaha tō ʻoutou atua e atu iāʻu nei. ʻEiaha hoʻi e haʻamori ia rātou, ʻeiaha hoʻi e piʻo i raro i mua ia rātou. E tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma nei, ʻia ʻati rā ʻoutou i tō ʻoutou Atua ra ia Iehova, mai iā ʻoutou ā hoʻi i ʻati noa na e tae roa aʻenei i teie nei mahana. Tuahine Adeline, ʻaita atu atua ʻē atu, maori rā ʻo Iehova. E roto ā i te ʻApotarupo, te poroʻi hopeʻa, e avertissement, faʻaararaʻa hopeʻa tā te Atua e faʻatae mai ra i te mau taʻata atoʻa i te ao nei, nō tātou atoʻa i Pōrīnetia nei, i roto i te ʻīrava 7, ʻApotarupo, pene 14, ʻīrava 7. I terā merahi nā rōpū i te reva nei, i te piʻihuaraʻa i te reo ē, ʻa mataʻu i te Atua. Mataʻu i te Atua. ʻOe i te Atua. E faʻahanahana atu iāna, e faʻahanahana i te Atua. ʻUa tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. Teie Atua e faʻaarahia mai nei te ʻApotarupo, e haʻavāraʻa tāna e faʻatupu, ʻia tae i te hōʻē taime tāna i faʻataʻa ra. E haʻamori rā ʻoutou iāna i te hāmani i te raʻi, te fenua, te tai, e te mau pape pihaʻa ra. ʻO vai taua Atua ra? Te Atua mana hope ïa, te hāmani i te raʻi, te fenua, e tiʻa atoʻa i roto ra. Te Atua anaʻe ïa hōʻē roa, tē tiʻa ia tātou ʻia haʻamori, ʻia auraro, e ʻia mataʻu atu. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Sam. Iosua pene 23, ʻīrava 12, ʻīrava 13, tē nā ʻō ra, ʻia hiʻo noa atu ra, ʻia hoʻi noa atu ra ʻoutou i muri, ʻia ʻati atu i te toeʻa o teie nei mau fenua, i tei toe i roto ia ʻoutou nei, ʻa faʻaipoipo ai ia rātou, ʻānoʻi noa ai i roto ia rātou, ʻānoʻi noa mai ai hoʻi rātou i roto ia ʻoutou. E ʻite mai tātou i muri mai, tē ani nei rā vau i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua, e aha te fifi nō te mau faʻaipoiporaʻa e tō Tanaana? E i roto i te Torinetia 1 pene 7 ʻīrava 12 tae atu i te ʻīrava 16, e aha te manaʻo o Pauro? Māuruuru. ʻOia nei, māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline, tē ʻite ra tātou ē, te manaʻo rahi i roto i teie nei uiraʻa, hōʻē ïa te ʻohipa i tupu i te anotau nō Iosua, tae noa atu i te mau manaʻonaʻoraʻa a tō Pauro i te mau Teretetiano atoʻa i tōna ra tau e tae roa mai i teie mahana. Te vāhi tāʻu e hinaʻaro e faʻaʻite atu ia tātou, te parau nō te haʻaipoiporaʻa, ʻaore rā ʻua parau tō tātou taeaʻe Sam, te parau nō te ʻānoʻiraʻa, ā? ʻUa ʻite tātou ē, e ʻere terā te fifi tā te Atua hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou. Te parau nō te haʻaipoiporaʻa i te mau ʻāti Tanaana, e ʻere roa atu te fifi i te peʻau, e parau tātou e peʻau taʻata, ā? ʻAore rā peʻau o te faʻatupuraʻa i te tahi nūnaʻa. Te vāhi fifi, e vāhi fifi terā i te pae vārua. Nō te aha? Nō te mea, i roto i te Pīpīria, ʻaita te Atua i ʻōpani i te mau ʻatiraʻa tō terā taʻata tae noa atu i te tahi taʻata ʻē atu i tōna iho nūnaʻa. Tē haʻapāpū mai nei rā te Pīpīria, tē ʻōpani ʻetaʻeta nei te Atua i te mau tāʻatiraʻa i roto i te tāne te vahine, mai te peu ra ē, e faʻaātea teie tāne, ʻaore rā teie vahine, iā ʻoe, te taʻata nō te Atua, iāna iho. Nā roto i te aha? Nā roto i te haʻamoriraʻa ʻītoro. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, mau feiā atoʻa e haʻamori nei ʻītoro, tē ʻōpani ʻetaʻeta ra te Atua i tāna iho mau tamariʻi, ʻia ʻati atu ia rātou. Tae noa atu i terā mau fētiʻi, terā mau tamāhine, terā mau tamāroa, tei roto rātou i te faʻanahoraʻa tahutahu, e parau tātou. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, nā teie mau faʻanahoraʻa e nehenehe e faʻaātea ia tātou, iā ʻoe, i te Atua. Terā rā, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra paʻi te tahi mau feiā e parau ra ē, ʻaita, eʻita vau e ātea, faʻaea noa hoʻi vau i roto. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻo vai te mea māramarama aʻe, ʻo vai te mea ʻōhie aʻe i te rave i te faʻanahoraʻa tano ʻore. E ʻere ānei terā ʻōfī tahito tā tātou e ʻite nei, ʻo tōna paʻari e vai nei, ʻoia ia. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, te fifi i ʻō nei, ʻo te haʻamori ʻītoro ia. Nehenehe paʻi te haʻamori ʻītoro e ʻite-atoʻa-hia i roto i tō ʻoe oraraʻa, i roto i tō ʻoe oraraʻa faʻaroʻo i tō ʻoe Atua. Nō reira, nā teie mau herepata e parau tātou, nā teie mau mārei e nehenehe e arataʻi i te hōʻē taʻata e pihaʻi iho i te Atua i taua mau vāhi ra. Nō reira, e au ia tātou ʻia aha? ʻIa faʻataʻa maitaʻi i te faʻanahoraʻa. E au ia tātou ʻia haʻapāpū maitaʻi. Nehenehe paha tātou e parau ai ē, e ʻo mea ia, e ʻo Iotefa. Iotefa, ʻo Taniera terā, ʻua ō rātou i roto i te tahi mau vāhi e haʻamori ʻītorohia e rātou. ʻUa ʻite rā tātou, nā vai i arataʻi ia rātou i ʻō? E ʻere ānei nā te Atua? ʻOia. Tātou i teie mahana, rave rahi mau ʻānoʻiraʻa, rave rahi mau faʻanahoraʻa, nehenehe atoʻa tātou e rave i te reira. Terā rā faʻaitoito maitaʻi, faʻaitoito. Terā rā te faʻaara ātea ra te Atua ia tātou. Mai te mea ra ē, eʻita tātou e itoito, mai te mea ra ē, eʻita tātou e tāpeʻa maitaʻi i te haʻapaʻo maitaʻiraʻa a te Atua i roto i tō tātou oraraʻa, nehenehe tātou e topa i roto i te herepata. Nō reira, te paʻari mau tā te Atua i tuʻu atu i roto i tāna parau, nō te tautururaʻa ia tātou tātaʻitahi i teie mahana, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te mau fifi atoʻa o tā tātou e nehenehe e fārerei, nā roto ia i tō tātou mau hoa here, ʻo tei taʻa ʻē atu i te haʻamoriraʻa. Nō reira, hinaʻaro te Atua e tāpeʻa noa hōʻē nūnaʻa taʻata ʻo tei aha, ʻo tei auraro i tāna parau, ʻo tei faʻatupu i te hinaʻaro o te Atua e te parau-tiʻa nāna ra. Nā roto i te aha? Nā roto ia i te haʻamoriraʻa i te Atua. Nā roto ia i te tahi faʻatiʻaraʻa i te pae vārua nō tātou i teie mahana. ʻEiaha paʻi tātou e ʻānoʻi i te faʻaroʻo i te Atua e tae noa atu i te haʻamoriraʻa i te mau atua, i te mau atua ʻē. ʻUa riro ia te reira ei aha? Ei faʻaipoiporaʻa i te mau ʻāti Tanaana. Faʻaipoiporaʻa tātou i te aha? I te tahi mau faʻanahoraʻa e ʻere roa atu i te mea maitaʻi nō ʻoe, e ʻere atoʻa atu te mea maitaʻi i mua i te aro o te Atua. Nō reira, te mea faʻahiahia ra i roto i te parau a te Atua, tē tītau ra te Atua i te taʻata tātaʻitahi ʻia aha? ʻIa tātarahapa. Tae noa atu i terā mau feiā haʻamori ʻītoro. Hinaʻaro rātou e haʻamaitaʻihia e te Atua, e au ia rātou ʻia haʻapae atu, vaiiho atu i tō rātou oraraʻa tahito, mā te ʻomo atu, mā te ʻomo mai i teie mahana, i tō rātou faʻaroʻo i terā Atua parau mau. Nō reira, terā atoʻa atu ia te tahi mau manaʻonaʻoraʻa tō Pauro. Terā ia te mau manaʻoraʻa o Pauro. Hinaʻaro ʻo Pauro e ʻite i roto i tōna iho mau taeaʻe, mau tuahine, tae noa atu i roto i te mau tamariʻi atoʻa a Ietu Metia. ʻEiaha rātou ʻia ʻānoʻi atu i te mau faʻanahoraʻa, i te mau manaʻonaʻoraʻa tano ʻore e nehenehe e tupu i roto i tō rātou oraraʻa. Nō te ārairaʻa i te taʻata tātaʻitahi, ʻia ʻore tātou e topa i roto i teie nei fifi. Nō reira, te Teretetiano i teie mahana, e au iāna ʻia haʻapāpū maitaʻi ē, nō te aha te Atua i parau ai iāna i te reira. ʻIa nehenehe ʻoia e riro mai ē, ei mōihaʻa nō te faʻaora i te taʻata tātaʻitahi. Nō te mea te fārahi o te Atua, ʻia aha tātou? ʻIa hiʻopoʻa tātou iāna, ʻia hiʻo noa tātou iāna, e tupu ai te here, te aroha, e tupu ai te parau-tiʻa e te maitaʻi. Nō reira, mai te peu eʻita tātou e nā reira i te auraro i te Atua, e tupu te fifi ananahi. Pēnei i terā taime eʻita ʻōna e tupu, e ʻoaʻoa noa ai tātou. ʻUa ʻite rā tātou ē, nā vai faʻataʻa ʻē ia tātou, nā vai faʻataʻa ʻē ia ʻĪteraʻera. ʻĪteraʻera i roto i te vairaʻa mau a te Atua, tā te Atua hinaʻaro. Nā te haʻamori ʻītoro, nā te haʻamori ʻītoro. Nō reira te Atua e piʻi ai ia tātou i teie mahana, ʻeiaha roa atu tātou e ʻānoʻinoʻi noa i roto i teie mau faʻanahoraʻa tano ʻore i mua i te aro o te Atua, e nō te maitaʻi atoʻa o te taʻatoʻaraʻa o te mau tamariʻi a te Atua. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua i poiete i teie mahana. Mau maitaʻi anaʻe ia tā te Atua i hinaʻaro ʻia fānaʻo tātou tātaʻitahi. ʻAita rā te Atua i ʻiriti i te maitaʻi mai roto mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera, tuahine Adeline. Tē nā ʻō ra te parau a te Atua, pauroa terā mau haʻamaitaʻiraʻa a te Atua nō ʻĪteraʻera, ʻua fānaʻo rātou, ʻua ʻite rā rātou ē, te taime rātou a ora maitaʻi ai i roto i te mau faʻanahoraʻa a teie mau ʻētene, a teie mau haʻaipoiporaʻa, ʻite rā ia tātou ē, tē parau ra te parau a te Atua, arataʻi atu ra mai te Atua i te ʻino i roto ia rātou, nō te aha? Nō te mea ʻaita paʻi rātou i tūtonu i tō rātou tiʻaturiraʻa, ʻaita rātou i hiʻo faʻahou i te Atua. ʻUa faʻaea noa rātou i niʻa iho i tā rātou e au i roto i tō rātou oraraʻa, e terā te fifi o ʻĪteraʻera, e tō te ʻĒkālesia i teie mahana. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, nō teie mau manaʻo. Tē fāriu nei vau i tō tātou nei taeaʻe Anselme, i faʻahiti ihora ʻo te ʻorometua i terā manaʻo ē, te hiʻoraʻa nō Iotefa, te hiʻoraʻa nō Taniera, i roto i te nūnaʻa o teie nei ao, ʻoia hoʻi te nūnaʻa Papuronia mā, te nūnaʻa ʻAifiti atoʻa. Nō tātou i te tau i roto i te tōtaiete tā tātou e ora nei. E ʻere tātou te faʻatere atu i te reira, e maoro ʻohipa noa, parau tātou tā tātou mau feiā ʻāpī. Nāhea paʻi i te ʻatiraʻa atu i te faʻanahoraʻa a te tōtaiete Pōrīnetia nei, e haʻati mai ra, mā te faʻaʻiteraʻa atu ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa faʻaroʻo. Nehenehe ānei, ʻaore rā, e ʻō atoʻa ʻoe i teie nei ʻānoʻi ra. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, ʻoia mau te tuahine Adeline. I niʻa, e hoʻi mai vau i niʻa i tā tātou, te upoʻo parau, i roto tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie mahana, te mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi. Teie nei, nō tātou, i roto i tā faʻanahoraʻa, tō tātou oraraʻa teretitiano, oraraʻa faʻaroʻo, hinaʻaro e peʻe i te Atua, e te mau mea atoʻa e haʻati mai ra ia tātou i te oraraʻa tōtiare. E rave rahi te mau faʻahemaraʻa, e rave rahi te mau tāmataraʻa e fārereihia nei, e hau atu ra tā tātou uʻi ʻāpī i teie mahana, e mea rahi, mea e mātaʻitaʻihia ra te mata, e te rahiraʻa te taime e ʻumehia tātou i te faʻanahoraʻa tā te mata e hiʻo ra, e te mau mea atoʻa e navenave ai i te hinaʻaro o te tino. Nō reira, ʻaita tātou e pāruruhia te reira vāhi, te taʻata tātaʻitahi i mua i teie mau mea atoʻa. Mea, tāʻu rā vāhi tāpeʻa mai, te poroʻi paʻi tā Iosua i hōroʻa nō ʻĪteraʻera i terā mahana, te poroʻi atoʻa ia nō tātou i teie mahana nei. I roto i terā mau ʻīrava tā tātou hiʻo i maʻiri aʻe nei, tē poto atu ra te taime, ʻeiaha tātou, ʻia peʻe tātou i te ture tā te Atua i hōroʻa mai. E ʻite pāpū maitaʻi tātou te ture tā te Atua i hōroʻa mai nō tātou te taʻata nei, tē vai ra nā ture 10 ʻaore. E mea pāpū maitaʻi tā te Pīpīria faʻaʻite ra, te ture 10 ʻaore, pāpaʻihia i te rima o te Atua. Nā vai haere tūmā? Nā vai haere tūrori e faʻahuru e taua ture ra? Nā te Atua e pāpaʻi, ʻaita e taʻata nō te mana haʻapaʻo i te reira. Taʻa ʻē te reira ture, tē vai atoʻa ra te mau ture, oraraʻa teremoniare, tā rātou pupuraʻa tūtia, te oraraʻa tīvira o te nūnaʻa o ʻĪteraʻera, roto i tō rātou oraraʻa tīvira, te haere noa i terā mahana, i terā mahana, e te oraraʻa mau faʻautuʻaraʻa e tae mai. Mea rahi te ture. Tā te Atua ia i hōroʻa i roto ia Mōte, nā Mōte i pāpaʻi. Nō reira, ʻua riro te reira, ʻua faʻaʻohipa ra tā te haʻapiʻiraʻa tāpati hōroʻa mai nō tātou, terā mau ʻōtiʻa pāpū maitaʻi. Teie mau ture nei, ʻua hōroʻahia mai, e arataʻiraʻa nō tātou atoʻa i teie mahana nei, e hau atu i pārururaʻa, ʻeiaha noa tātou te feiā paʻari, nō tā tātou atoʻa mau uʻi ʻāpī, e riro ai te faufaʻa rahi i roto i te ʻutuāfare, ʻia tupu te mea pureraʻa. ʻO tātou mau metua, tā tātou huaʻai tamariʻi, mau moʻotua paʻi, e pārahi ra i roto i te ʻutuāfare, ʻia nehenehe ʻo ʻoe te pātereareha, e te metua tāne i roto i te ʻutuāfare. E ʻoe te metua vahine, nō te arataʻiraʻa ia te mau mahana atoʻa. ʻO nā metua te pātereareha, nō te haʻapiʻiraʻa i te reira. Nō reira, i roto atoʻa i te parau tā Ietu i hōroʻa mai, ʻo Ietu i tōna pārahi mai te fenua nei, tē parau atoʻa ra Ietu ē, hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, si vous m'aimez, ʻa haʻapaʻo i tāʻu ra mau ture. Nō reira, ʻaita i taʻa ʻē roa atu. Te ture tā te Atua i hōroʻa ia Iosua, ʻua tuatāpapa tātou i maʻiri aʻe nei, ʻo Iosua i te faufaʻa tahito, ʻo Ietu ia i te faufaʻa ʻāpī. Nō reira, tē parau atoʻa mai ra Ietu, fātata, te reo atoʻa hoʻi o Iosua e parau mai nei. Hinaʻaro ʻoutou iāʻu ra, ʻa haʻapaʻo ia i tāʻu ra mau ture. Nō reira, te tahi o te mau arataʻiraʻa tā tātou e peʻe, e mahana. E te tahi ʻīrava hopeʻa, tē poto atu ra tō tātou taime, tuahine Adeline. Hinaʻaro e taiʻo paʻi te ʻīrava i te Taratia i te pene 3, ʻīrava 26 e tae mai e te ʻīrava 29. E tamariʻi anaʻe hoʻi ʻoutou nā te Atua i te faʻaroʻo ia Ietu Metia ra. Fāriʻi tātou ia Ietu Metia, e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. Te mau taʻata atoʻa e fāriʻi ia Ietu. ʻĪrava 27, ʻo tō ʻoutou atoʻa hoʻi i pāpetitohia i roto i te Metia ra, ʻua ʻahuhia i tā te Metia ra. E haere mai tātou i roto i te ʻīrava 29, e nō te Metia ʻoutou na, e huaʻai ʻoutou nā Aperahama, e feiā ʻāiʻa, feiā ʻāiʻa ia i te parauhia mai ra. Tē pūʻohu mai nei ʻo Pauro, tē faʻaʻite mai nei te aroha o te Atua. ʻUa ō atoʻa tāua te nūnaʻa māʻohi, te nūnaʻa taʻata Tahiti, i Pōrīnetia nei, e ō atoʻa tātou i roto i terā faʻanahoraʻa tā te Atua nō tōna aroha, tōna hāmani maitaʻi, e tōna tiaʻi pārururaʻa mai. Hinaʻaro ʻoutou tō ʻoutou Atua ia Iehova, haʻapaʻo ia tāna parau. Nā te Atua tātou e tauturu mai, teie nei te parau, te ʻōtiʻa faʻataʻaraʻa ia tātou te mau mea o te pupu taʻata o te Atua, e te mau mea o teie nei ao. Nā te Atua tātou e tauturu mai, te rave i te faʻaotiraʻa, e te māʻitiraʻa, e tano nō tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi e te taeaʻe Sam, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa. Tē tiʻaturi nei te manaʻo ē, tē māramarama mai ra ʻoutou i te mau manaʻo i vauvauhia atu i mua ia ʻoutou e nau tāvini e piti o te Atua. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai ā te Atua ia ʻoutou i te roaraʻa o teie nei mahana, e ia ʻoutou atoʻa te aroha mau o tō tātou ra Fatu ʻo Ietu Metia i roto i te roaraʻa o teie nei mahana, e tē poroʻi atu nei mātou ē, ʻia fārerei faʻahou tātou ananahi, nō te maha ia o te tuatāpaparaʻa o teie nei hepetoma, e tiʻa ia te hinaʻaro ra o te Atua. Māuruuru anaʻe, e pārahi anaʻe, e pure tātou i te Atua. ʻOia mau tō mātou Metua here i te raʻi teitei. ʻUa tuʻu mai ʻoe i tā ʻoe ra mau ʻōtiʻa nā roto i tō ʻoe ra tāvini ia Iosua i terā ra tau, i tā ʻoe ra mau tamariʻi, ʻoia hoʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera i terā tau. E tē tuʻu atoʻa mai nei ʻoe i te reira ei hiʻoraʻa nō mātou i teie nei tau, mātou i te tau hopeʻa. Tō mātou Metua here, tē ʻite nei ʻoe i te mau fifi a tō mau tamariʻi e faʻaruru atu nei i te mau mahana atoʻa, i te mau taime atoʻa. Terā rā, mai tā ʻoe i haʻapiʻi mai mātou, ʻia hiʻo tō mātou mata, ʻia hiʻo tūtonu atu tō mātou mata i niʻa iho ra ia ʻoe, nō te mea ʻo ʻoe tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa. Tauturu mai ʻoe ia mātou, tāmā mai ʻoe i tā mātou nei mau hapa atoʻa, faʻaitoito mai mātou, faʻatiʻa ʻoe ia mātou, ʻia hiʻo anaʻe mātou, nō te mea ʻo ʻoe anaʻe tē nehenehe e faʻatiʻa ia mātou. Haʻamaitaʻi mai rā ʻoe ia mātou tātaʻitahi, i roto i te toeʻa o teie nei mahana, mātou i rauti atu, e ʻo rātou e ʻāpeʻe mai nei i teie nei faʻanahoraʻa. Nā roto i te iʻoa o Ietu Metia, tō mātou nei Faʻaora hōʻē roa, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene.